may sana bendisyonan arabii kadatoy amin kakabsat. Welcome manen kadatoy lifeline topic review tayo. Surusuro tayo manen dadapay nga umunig tayo iti nakaawat kadigiti sasaon ni Apo Dios ngarunaan na kadatoy series tayo itat kakabsat. Ito'y panangam-ammo tayo pay no anatiket ng asawan iti agbalin nga anak ni God. Okay? So pagtutungtungan tayo dito living as a child of God no kasano tayong agbyag akas maysa nga anak iti Dios. Okay, gyamanak iti oras nga inpaayo para ken Apo Dios nga para kada kami dito kakabsat no digit di para kadatay amin. Aya so sakbay taman nga mga rugi kakabsat aya bakman ito may nga kadwa tayo nga iso na iti mangidaulo kada tayo iti opening prayer. Kuya Aldwin. Sige kakabsat, i-commit tayo dito yung aramid kanapo Diyos kat magkararatay nga rod. Amami nga nasantuan ken managayat agyaman kami Apo iti dito nga gundaway iti panagtitipon mi manen Apo Diyos tapnon agadal Apo kadagiti sasaom ken kastamit Apo Diyos tapnon mapabilig kami ken maamuan mi Apo iti pagayatam iti biag mi ket itultuloy mo nga rod Apo nga Apo Diyos nga kasauna kami pabaen iti dagiti sasaom ket bendisyonan na kami Apo bendisyon nami ti saom nga ingkam awaten ket itultuloy mi nga rod nga tanok ti napateganagan mo ken sigalay nga Apo Dios iti pagrukbaban mi ken daydayawen mi ket agyaman kami Apo Jesus iti panangipaay mo iti baro nga biag ket daytoy nga biag ket kasapulan nga ibiag mi laeng kengka o Lord God. Agyaman kami Apo ket kastamet bendisyonan ti internet connection mi nga agtultuloy Apo nga napintas tapnon malpas mi daytoy met laeng nga aramid to Lord God. Agyaman kami ket kastamet Apo dawaten mi iti Espiritu Santo nga makikaadda kada kami, mangidalan kada kami, mangkasao kada kami iti personal a wagas. Italek mi amin dagitoy daytoy iti kararag mi iti napateganagan ni Apo at Apo mi nga Jesus. Amen. Praise the Lord, Kuya Aldwin. Gyamanak iti biag mo kuya. Okay, welcome manen kakabsat. Parabor ken kapya iti tumunggal maysa kada tayo. Ano iti English, grace and peace in Christ kada tayo amin kakabsat. So nga napintas nga datayo amin ket dumdumngeg uray ka dijay mismo nga pinaka-topic kayo ket aggapo ka dijay inti Wednesday wenno Miyerkules nga lifeline tayo kakabsat. Okay, Wednesday alas 6 hanggang alas 7 iti rabii. So kadatoy tatta adadapay nga umunig tayo amin iti panakaawat kadigiti sasaw na Apo Dios ket digiti pagtutungtungan tayo kakabsat ngem sakbay iti amin kay kuno amo kada kayo digiti kadwa iti topic review itata. So pasubliek ni Kuya Aldwin. Okay, so bilang kakabsat. Okay. So, welcome mo digiti kakadwa tayo nga daduma kuya. Good evening kada kayo amin kakabsat nagbuybuya ken gagayem nga invites me ket itultuloy tayo nga rod iti agadal aglearn kadagitoy nga sasaon ni Apo tapnon ti kasta ket agtultuloy tayo nga agbiag iti naragsak babaen mo't laeng iti pinangidalan ti Espiritu Santo. Good evening, manen kakabsat ken gagayem. Okay, praise the Lord kuya. So, hindi baybayagan ay bakman iti kapi city puso ni Kuya Aldwin. Ate Marjorie. Hello ate, please welcome your contacts and your friends. Okay. Good evening kakabsat. Naibag arabiyo amin. It's a privilege manen nga ada kami dito ay maki discuss kada kayo may panggap iti Apo ket kablaawak man digiti contacts me
ito'y dumalnag kan kasapay da ading ko kan dagiti kakasinsin kong agboyboya itatta. So let's watch and enjoy learning new things from the Lord. God bless you all. Okay, praise the Lord, Ate Marge. So, ayawak man met pa dito iti may isang nanang ni John Ray. Ma'am Ani, Naimbag nga rabii, dagayam ken kakabsat ken Kristo. So, nakamayamayat na danon man dati lunesan, ngayon tayo pinagkakadwa, tapno makasursuro tayo, kat mapatidker iti pamati ti tunggal maysa. So, kablaawak, dagiti katrabahwak, iti Phil Rice, dagiti kakaduwak nga nananang, nga agub ube ken ni Apo Diyos. Sapay ko mata, naka-tune in kayo aming tata, kan even iti pamilya kayo sinait, damanong ko kan ni ipag ko nga dumdumngag, ni ipag nga rabii. praise the Lord. Ket jakor baybayaganen. Ada pa iti young nga couples kakabsat. Jak bayaganen ayabak man ni nagawad naman. Nakapsot ti internet siguro kakabsat. Yeah. So yan mamok kada kayo damdama, gito yung kakabsat, nagsubin to ti internet da. So sakbay ti amin, kahit kuman nga i-share, kanyayo dito'y topic tayo kakabsat, may panggep iti pinagbiag, akas may isang anak ti Diyos. Mayaten, may internet dan, so bakman ni Brad RJ and Sis Regine. Please welcome your contacts also and iti kakabsat nga in-invite you. Nakapsat. Sige pare, may mangigda ka. Jak mangag pare. Sige, pasublihan natin ang damdaman ni pare Brad RJ kani si Regine. Medyo nakapsot lahat di internet da. So sakbay ti amin kahit kuman i-share kanya dito yung kakapsat, dito yung pagtutungtungan ti itata. Sarakan di dyan ti John 1 verse 12 and 13. Kunan na di dyan ngem adamet digiti mawat ken namati ken kuana ken apo tayo nga Hesukristo isot kapuna nga inikan na ida iti kalintegan nagbalin nga anak ti Dios. Sanda ang nagbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay apan nakaipasngay ti tao kat ti Dios a mismo ti amada. So, nagpindas digitoy nga balikas nga naggapo ken ni Apo Dios kakabsat masarakan ti John 1:12 so nga sa gisaen tay man nga i-discuss digitoy nagyan na dito kakabsat. Aya. So kitan tayo iti talo nga punto nga napindas nga pagtutungtungan tayo. Di umon na ditoy ti anak ti Dios ket umawat ken mamati ken ni Hesukristo. Mikadwa ti anak ti Dios ket si papasnek ang mga ramat kadigiti kalintigan no ni rights nga inted ti Dios nga impaay ni Hesukristo kadakwada ken ti maikatlo anak ti Dios ket agpaay nga agbiag akas ken ni Hesukristo. So may samaysaen tayo dito kakabsat dito umuna kunana ditoy ti anak ti Dios ket umawat ken mamati ken ni Hesukristo. No children born of God receive and believe the Lord Jesus Christ. Kunana ditoy no pudno a mamati ka ken Jesus pagtalkam isuna a mangiturong iti biag mo. So ana digiti encouragement na naggapo ken ni Apo nga Hesukristo dito munggal may kada tayo lang kang runaan na kadigiti panelist nga kadwa ti kakabsat. So ken kuna na din timudi nga parte na no paset na tapno may idaton mo amin apaset ti biag mo ken kuana. So paggapuan iti power or everything anda kanya ti kakabsat nga masapul tayo tapno no maited tayo yan namin pinsan iti biag tayo ken kuana. So gaman nakakabsat. So ayabak man pay da Ate Marge, so naman ti umuna nga mang-discuss dito yung punto kakabsat.
One, dito'y umuna nga point tayo nga dito'y anak ti encouragement ni Apo Jesus king ka. Nagdakkel nga encouragement para kanya kakabsat DJ maawagan nga anak ti Dios. Wenno maibilang nga kapamilya ti Dios. Dakkel a privilege ko nakakabsat amok nga ni Apo Dios iso na iti kangangatuan, iso na iti kapapaweran, so awan iti anyaman nga makita wenno posisyon diti lubong nga mas higit pay kumaken kuana iso nga dijay amok nga ti Dios nga pagserserbiak ket iso na iti naindaklan nga ama. So klaro kanya kakabsat nga masapul nga agtalekak ken kuana. Iso nga iti existence ko at talaga dito'y lubong adda iti physical nga naganak wenno pamilya tay diti daga ngem laglagi pun tay ko makakabsat nga ti pamilya nga adda kada tayo ditoy ket isa iti temporary ket dijay naindaklan nga ama tayo isu dijay ni Apo Jesus ni Apo Dios ket para kanya nasken nga ma-realize ko daytoy ken kada tayo amin nga agbibuya nga no ibilang tayo ti bagi tayo nga anak tayo ti Dios masapol met nga makita kada tayo nga datayo ket agbibiyag nga anak ti Dios. So karaman ijay dijay pinangitaleg ken kuana ti anyaman ti biag ko ti anyaman nga da kanyak ti salunat ko isu amin tangarod isu na iti naindaklan nga Dios nga nang parswa kanyak ket idatong ko diti biag ko ken kuana abin nga paset ti biag ko ken kuana ta isu na nga rod iti nang parswa kanyak ket no ana dijay nailangitan nga ama masapul met nga dagiti anak na ditoy makita nga iti biag ko ket agreflect nga anak iti Dios. So karaman na ito'y dapat ang ket diti awanan dagiti anyaman ang makatubeng lalo iti basol. Takagura unay nga rod ni Apo Dios di panagbiag iti basol. Iso nga encouragement kakabsat kada tayo amin nga dumdum itatta ket adda iti nainlangitan nga amang nga agururay laeng kada tayo. God bless. Praise the Lord, Ate Marjorie. So sakbay nga itultuloy ti kakabsat tawagak man da Brad RJ ken ni Sis Regine. Hello, Brad RJ and Sis Regine. Please welcome your contacts also. Sige. Imbag nga sabi tayo kakabsat nga kablawak man digiti ang dingding diti ken nagbibuya diti nagiti contacts mi diti paway ken digiti contacts ko kay sa bali nga lugar. Good evening kakabsat. Stay tune in kay lang makidingay ka digiti sa ni Apo ket God bless. Okay, praise the Lord kakabsat. Sige, itultuloy ti nga i-discuss DJ point number 1 tayo aya. So ayabak man dito iti may sa tatang ni Kuya Aldwin Sagusyo. Bit lang kakabsat. Kuya Aldwin, please. Buwan kakabsat, nagpindas launay dito teksto tayo, dito panagbiag tayo kanni dito nga biag tayo kan katadaanan kanni Apo Jesus kata nagpindas man dito nga gundaway tapnon may mapalagipan na kasi ti kunana ket naadaan na ko niti kalintegan nga balin nga anak ti Dios. So no anak ti Dios kunana ni Apo Jesus mismo tinangibaga daytoy nga siya kon ket may san nga anak na ket anyan nga nagdakla pribiliyo nga agbalin nga anak ti Dios gaputa ti amak ket ni Apo Dios. Ket no ututubag ni Apo Dios nga isu ti amak isu na iti gubwayan iti amin nga banbanag anyan nga nga jak mamati nga amin nga kasapulan iti biag iti panag ministeryo
ada amin kang kuana ket no ada amin kang kuana ipay na amin kanya akas anak na. So dito iti may isang panghawaka itatang iti biag ko nga iti amin nga aramidek ket may paset amin kang kuana wenno may inline amin kang kuana kaputa kas may isang anak natural laang iti panagtulnog iti ama gaputa iti relasyon ko kun ni Apo Jesus adda kang kuana napasublin ket daytoy nga biag kasapulan talaga nga i-enjoy ko. Han nga i-enjoy iti anyaman nga aramid iti lubong no daydi dati nga biag ko. No di ket DJ biag kon nga pagayatan addan ken ni Apo Jesus. So daytoy ti kasapulan nga iti biag ko idaton ko talaga kung kuana klaro talaga nga amin nga paset iti biag ko ket isunan iti Apo. So nga rod nga at talaga klaan kung kuana mamati kung kuana masapul nga ramot ken dumakkel ti pamati kung kuana. So laing DJ Brad Roy. Okay, praise the Lord, Kuya Alvin. Sige, yak nga rod bayagyan ng kakabsat. Ayabak man pa dito iti may isang nanang ni Ma'am Ani sakbay danto Brad RJ ken Sis Regine. Thank you, Moises. So, dati nga topic tayo data nga talaga naka may mayat kasi mas maawatan tayo, no? Anyat ti kaya na nga sa uwan, iti agbalin nga pudpud nung nga anak ti Diyos. So, kanana ti teksto nga impakita tayo, kanana dito John 1:12 nga adda dagiti namati ken imawat ken kuana ket naaddaan dati karabangan nga agbalin nga anak ti Diyos. Kahit na nga sa uwan nga rod nga nadatayo ket anak na tayo ti Dios adda iti karabangan tayo met nga umawag ken kuana iti ama. Kas iti maysa nga relasyon iti agama masapul nga isuko masapul nga isurrender iti anak iti biag na iti amin na iti ama. Ket malagip ko dadetay ilustrasyon tayo no pa nga kas iti maysa nga agdamdamili ken iti maysa nga clay. Aya the potter and the clay talaga nga dati clay so ti mangirepresentar datayo nga tattao datayo nga anak ni Dios ken iti potter wenno dati agdamdamili ket isu ni Apo Dios ket ibasak dati adda ti Jeremiah chapter 18 iti chapter 4 to 6 ta kunana ditoy no saan anasaya at ti nakasukog ti pila masaen namanen ket baliwan na ti aramid taagaramid iti sabali. Hinuna ti Apo kanyak, aya maaramid ka dagiti Israelita, tikas dagiti aramid, dagiti agdamdamili, kanana, kas iti aramid ti agdamdamili, iti damilian na. Kaya na nga sa uwan nga ni Apo, talaga nga no inawat tayo, iso na nga pudpud no nga, Apo tayo, kan mangisalakan tayo, pinangasauan ket dapat ket isuko tayo tibiyag tayo kayat na tayo nga kaliwan no dati yung galik idi ket halisuna ka masaksaktan dapat haanan no dati idi ket agitan taninnak kun agimulmula iti sakit pinakam dapat gayam ket saanan ket kas may isang anak ti Dios dapat ket willing nak dapat nga pasukog wenno dati kas lang may isang agdamdamili may saak nga pila wenno may saak nga clay dapat ket isurrender ko iti biag ko kani Apo tapno iti kasta ket agbalinnak nga napintas akas iti pinano na para kanya. Ket anya nga rin iti dapat nga aramidek aya iso dati dapat paunag nga talaga ti panakam-amo kani Apo ta nuhan ko gamin nga talaga nga pudpud no ngam amo ni Apo Dios talaga nga marigatan na nga mangitalit iti biag ko na laglagipan tayo kakabsat nga gapot iso na ket ama tayo amin nga ialaw na wenno
kayat nang arami din itubiyag tayo kat para iti pagsayaatan tayo. Ada dagiti negative situations, no daduma kat hantay maawatan, I believe nga ni Apo kat ada dagiti rason na, ada dagiti napindas nga plano na, kadagiti amin nga mapasasama. Iti laang Moises. Praise the Lord. Ani, ayabak man nga ditoy da Brad RJ kani Sis Regine, kumunalatan ni Asban. Brad RJ. Yung bagarabi kapsat. Para kanyak deti di ba napadasak mo ti kastan ti tinagbaling anak kini father ko. Ket idi ubi nga dadigiji jak maawatan nga pas lang gikayat na nga mapasamak ko mati biyag ko digiji kahit na nga ubra ng daddo man jak agtunog sa DJ madisiplina ka nga kunada kasi mati tatata na napadasak mati nagbaling nga ama kasi gaya maawatak DJ situation no parik na ni father ko idi no kasano DJ tatata na amok DJ pani Apo Diyos no kasano natin nga ay ayaten dapat kasi mati pinangi parik na kuno panagtulnog ko kadigiti bilbilin na ken amin nga digiti concerns ko ti biag ko ket italet ko kanya na kasi di ba ti amaget anamot nga ipalubos nga madadail no may sagmak ti anak nga no digiti pagsayaatan na lang ti pampanunutan na kin no digiti man trials no kasla panaka no kuma soldado kasla panaka training mo tapno no mapangkanto magiguba ready ka hanggang ati kaskarina nga sumuko nagdaka din GNT battleground din. Medyo lang website may wala. Sis Reg. May mag-arabi ikakasat. Kung na dito kakagsatat tayo nga maawagan nga may isa nga anak ti Diyos kat makaragdakil nga pribilehyo. Kat nga Lord, ti encouragement kanya kadating nga teksto ket DJ baga nalat tayo nga DJ love iti may isa nga father. So no siya ket anak ti Diyos di ka dinarod kaslang kumay ti may isa nga pamilya nga iti ama iso ti kangatuan nga authority iti uneg ti pamilya ket no anan ti digiti bilbilin na wenno digiti bilbilin na ket dapat nga suruten digiti anak so kasi met as God nga highest authority iti biag ko dapat nga anan digiti agtunugak dapat digiti bilbilin na ken digiti pagayatan na ken dijay nga pas kumay ti maysa nga ama nga haan na nga itulok nga mapariwara ti maysa nga anak kasi met ni ti Diyos ama nga iso nga DJ ti dapat panghawhawaka nga hanak baybayan or anyaman ti mapaspasamak so nga silang dapat nga obra eket agtalek kanya na ken agtulnog kadagiti pagayatan na DJ lang Brad Moises. Praise the Lord. Kakabsat, Brad RJ and Sis Regine. Pinas ito yung point number 1 tayo kapsat no kita dayo so na isam up ko lang sang kabatit aya timis ang anak ni God siyempre hanggang agbaling nga anak ni God no amo nga inawat ni Hesukristo nga impapuswan iti biag mo so nga ti biag no inawat ni Hesukristo kay nasa wen ibiyag tayo mat di biag ni Hesukristo ni amin kakabsat so no anati inawat tayo so nati trabaho junig iti biag tayo ni even jinti makita iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo DJ transformation
nagbalin tayo nga kasla ken ni Apo tay nga Jesucristo iti aramid panunot ken sao nagpintas kakabsat. So as a child of God, trust and obey God. Praise God for iti point 1 tayo kakabsat. So i-discuss tayo pero iti point number 2 tayo kakabsat. So detoy point number 2 tayo kakabsat ket ti anak ti Dios ket si papasnek ang mga ramat kadigiti kalintegan nga impaay ni Jesucristo. So, children born of God exercise the rights given by Jesus Christ. So ana digiti karbengan kading inted ni God. Wenno kas may isa nga anak kuma, ana ti karbengam kas may isa nga anak no kumadyo unig ti balay. Di ba? Normal di no may isa kang anak yung unig ti may isa nga balay ket you have all the privilege or the rights kuma diyo ti unig ti balay. So ana digitoy kilan ta isuna. So ti may isa nga anak ti Dios ket adda amin ken kuanan akasapulan na tapno makapagtulnog iti pagayatan ni Apo Jesus. Okay, so pindas i-discuss tayo dito kakabsat, babaen met lang kadigito kakadwa ti tatta kadito nga topic review. So muna itatay iti babae. Yun una tayo man dito yung may nga husband, wakman ni Kuya Alvin. Sige. Praise the Lord. Kapsat. Sige. Dito yung point number 2 tayo. Kas may isang anak ti Diyos, da aminan in paay aminan ni Apo Jesus, Apo Diyos iti kasapulak. Kat nayunak man dito na ibaga kita tay nga amin nga banbanag katagapo kang kuana isuna iti gubwayan iti amin nga banbanag. Kat masapul at talaga nga agbalin na klaro dahito kanya kasi iti biyag ko kung kuana iti tultuloy nga panagtulnog ko iti pagayatan na makita mo ni Apo Diyos ti Jai. Amuna mo iti kasapulan kat tilaeng urorayan na kat ibaga di Jai nga kasapulak. Makita na DJ kurang ko ang adamo DJ paset ko nga ibaga DJ ikaraharag ko DJ nga masapol ko tapno niti kasta may pakita kang kuana iti DJ pa nagdepende kang kuana kasi no dadto mga min kaslang haan nga mabalin nagbalinak nga independent at da isuna nga nangawag kanya ta isuna iti pagdependara. So nalawag iti biyag ko talaga kasapulan iti panang niturong na kanya iti panag-rely ko kung kuana DJ pinangipaay ko iti talek ko kung kuana 100% tapno iti kasta ket iti pinangi panagtalek ko kung kuana ay ayo at talaga ni Apo Diyos iso mo DJ faith at talaga DJ pamati DJ lang bro. Praise the Lord, Kuya Aldwin. Ipasak man kin ni Mrs. na Ate Marge. Praise the Lord, kakabsat. Ano pang panunutok mo tayo nagbinto sa iti ko na nang si papas mga ramat ka dagiti kalintegan. Ano ba dagiti akalintegan? No ito'y daga, ba iti may isa nga anak, adda talaga iti rights na. Manipod iti naganak ng kuana. Para kanyak mo't bilang anak ti Diyos, adamot iti karbengak. So may sa dito'y iso dijay panagtulnog ko iti pagayatan ti ama. So kas lang kuma dito'y panag-ubing agi-share iti sa sauna. For example, no daddo mga min, kas lang mabain, gaputa anak na graduar ko may iti Bible School kasi nga minti connotation iti daduma. But kinapod nuna no
DJ mangibabaon kang ka nga aramidom iti kastoy agi share ka iti gospel aramidom daytoy no questions ask kakabsat kasi hamat lang nga digitay nakaadal kuma iti Bible schools iti adaan iti karbengan nga agi share iti sao ti Apo adda iti karbenga nga mangsurot in a way nga amok nga DJ kayat na nga napintas a pagbanagak iti mapasamak. So dito'y right nga makitkitak dito'y maysa nga right nga bilang anak ti Dios ket isto dito'y kunanaysis ani itatay nga ag-surrender wenno hayaan isuna nga isuna iti mangsukog iti kayat na nga Praise the Lord kakabsat. Medyo nakapsot ti internet da ate Mards. So jak nga rod nga habang ururayan to yung agsublit internet da ayabak man ditoy ni Ma'am Ani kay tuloy na nga i-discuss. Praise the Lord. Sige, so when that the question number 2 tayo no kitain tayo ayakit normal sawon no kadawyan nga talaga nga iti pinagtulog tayo kani Apo ket adda dagiti challenges kakabsat iti pinagtulnog tayo kani Apo either sika ket naasawaan sika man ket single sika man ket nanang nga agtagibalay laom wenno agopisina adda talaga dagiti challenges and I think that ket may isa nga pan nakasuot no talaga nga dati relationship tayo kan ni Apo kat talaga nga napudno kan talagang inawat tayo ni Apo Jesucristo akas Dios ken mangisalakan tayo. So nga iti mapanpanunot ko kas may sa iti personal nga experience ko kakabsat siya ket may sa nga nanang at dati duwa nga anak kong ubing da paymet may isa nga agub-ubay ken ni Apo ken agtabtabaho wenno adda dati pananaganan mga opisina wala nagtrabaho I admit nga hanya kasi mod iti kaalisto iti agtulnog kani Apo nga kas lang siguro dati panpanunutin tayo nga no adatay ken apon ket awan problema nga napintas ti Anayas nangamtiki na pudno na kakabsat ket parte nga talaga iti biag tayo dagiti challenges. So daduma dagiti siguro asawa nga babae problema da nga ti asawa da nga lalaki ket saan da nga kasla lang supportive kadi jud pinagubida mabalin nga adda ti anak nga narigat nga isuro when adda dagiti contacts nga talaga kaya tay mati ag-serve kanya dangam kasla lang awan ti desire so adu nga talaga ti challenges nga para kanya kakabsat no talaga nga adda ti relasyon ko kani Apo Dios Ama kani Apo Jesucristo and even iti Holy Spirit na dahil pikat may isa nga chance ang ititid ni Apo kanyak ngano adda ti pakarigata ket umasigagak ken umawag at ken kuana kuna na nga ro dayjay ibasa ka lang dati nga sa pulak na verse related ka dati iti 2 Corinthians 12:9 dati iti imbaga ni Pablo kakabsat kuna na ditoy umanayan ken ka iti parabor ko kuna na wenno dati ti grace ni God tanapigpig sa ti pannaka balin ko no nakapsut ka ngarod maragsa ka na unay amangi tangsit iti anyaman a kinakapsut ko tapno mariknak ti panalaknib ken pannakabalin ni Kristo kay na nga sa uwan nga there are times nga marigatan tayo kakabsat ngam dagiti amin nga pakarigatan tayo ket ito nga ipakita ni Apo nga talaga nga kabaelan tayo babaen iti tulong na. So in short, no talaga nga kaya tayo iti agtulnog, adda nga talaga iti gundaway tayo nga makapagtulnog. Haan nga reason dagiti anak tayo, haan nga reason dagiti trabaho tayo, wano ti pinagbasa dagiti estudyante. Mingarod Apo iti mang tulong kada tayo. So DJ Laang kakabsat, praise the Lord.
praise God, Ma'am Ani. At ayawak man pengarod dito ay kabsat, dito ay sweet couple, Sis Regine and Brad RJ. Namanen kakabsat, muna ka no. Ibale ka deto, iti ko na nga, ti may nga anak ti Diyos, ket adaanin ken ko na nakasapulan na ko na tapno makapagtunog iti pagayatan ni Apo Jesus. Iti personal experience ko kabsat ket, ada pala ang DJ, adu pelang DJ pinag, umuno pala DJ Bain, Bain nga ti, for example, sang pampanunutek pelang nga no anak ti masauti sa bali nga tao, ti maibagada about kanyak, knowing nga amu da old nga siya, kasi kuma, and then digijay weaknesses ko, ken, no maminsan ket DJ ko na nisis ani katay nga digijay challenge no agigadanen iti problema iti family ken iti work tapos iti aday detoy tapos kahit ko ti ag-obey ken ni God iso nga DJ nga talaga nga makita nga iti pinag-obey kanya na ket haan nga kasi kaalisto aglalong digiti ko na nga nga ano diti problema ti biag ngem ditoy ga itiket na realize ko nga talaga nga DJ aglalong message si di kalman ni Sunday service nga ko na ni Brad Robert nga i-boast the weaknesses tayo tapnon amo ni Apo no as nung kaano natin nga tudungan ken i-surrender lang kanya na digijay nga weaknesses tapno nun kastaket mo-overcome digijay haan nga talaga nga agrelay iti on nga bagbagi no tapno nun deti ko na nadtoy deti promise na nga talaga nga ti maysa nga anak ti Dios ket adaamin ken kuanan awan nga rod ti rason tapno nun haan nga makapag-obey kanya na DJ lang kabsat. Praise the Lord. Awan ko no ti rason para RJ. Ay, Brad RJ si kan. And kabsat. Gusto di jay. Sipod inasitig ko ti biag ko ken Apo Diyos ket no tingitingag DJ biag nga iti kaya't nakakumanga iturong ti maysa nga di pagayatan na ngem kaslang resist mo tabagin an talaga makapag hamo talaga ma-experience DJ panakabalin na kasi DJ at lang imbis nga agtulnog ka kumaji pagayatan na kung kontra umot kasi mo ti feeling ko ita ka DJ inaunaan mi ta ori bagan DJ pagsayatan na ko ma no lang gun kung kunana nga di mo nanmot nga nain papusuan nga agtulnog di mo makita nga ti lumihis ti landas na nga ti either nga umadayo ti riknana kanyami sila kasi no kanyak kini Apo Diyos no han ko nga dingdingin digiti bilbilin na DJ lang kakabsat may bago. Okay, praise the Lord kakabsat. Dapat tinabati nga may isang punto kakabsat nga i-discuss tayo, nagpindas dito yung point number 2 tayo aya. Summarize to natin March damdaman yung kahit kula inayon dito yung may isang napindas nga punto kakabsat ka detoy. So nung kitanda isuna in Christ adda aminin kanya tayo. Ti may isang adda kadya tayo the moment nga inawat ni Hesus Kristo adda kanya tayo di power of the Holy Spirit, meaning awan iti anyaman nga banag ditoy lubong nga na kaya nga overcomean kahit kung i-share kanya may isang illustration kas pangarigan ko may isang nga dakkel nga truck may isang nga dakkel nga lugan usually kay kanda digiti ti batuno kay ti ligay na di ngamin tapnunuhan nga ag-move no naka-adapt di makina na di nga truck when no may isang nga bus nga dakkel kuma han nga talaga gunay dijay no adati tingal nga batit nga bato kasi madimit ang kutkuti ngem no nakatartaray dijay nga lugan ore kam iti may sapay nga tricycle kuma when no may isang
bato nga dakkel hindi sango na basta nataray DJ lugan parme ken na amin DJ kasi iti biag iti may nga tao kasi iti power nga da kanya tayo the power of the Holy Spirit nga amin nga banbanag nga possible nga makatubeng iti obedience tayo ket kaya nga i-overcome so nga iti may nga anak ti Dios ket awan iti hindrances kanyanan no diket di puro obedience amen awanti ano ko na ni Maria Regina tatay makapabless awanti adu nga rason okay oray ana pati estadong ti panagbiag estudyante ka oray nakadado ti exam mo kada kwaditahan nga rason di nga madi ka maka-overcome madi ka maka-obey ori in discuss ni Mama Anita tatay so I praise God iti biag ti may nga tao kakabsat nga nangawat ken Jesucristo is hunan ket accepted ken secured in Christ ken asawan awanen iti bain-bain and so on awanen ti insecurities awanen di mindset nga kasay no diket di napabaru amin so praise the Lord i-share ko kanayo detoy may ikatlo nga punto nga pagdidiskussan tayo kakabsat so detoy ko na ditoy ti anak ti Dios ket agpaay nga agbiag akas ken ni Jesucristo o ana digiti challenges wenno ana digiti challenge ni God ken kakabsat tapno amin at arigagay mo aramid mo ken planom iti biag ket agpaay apakay daydayawan na or simply ana DJ pagtingting ana DJ tingtinglem nga balikas wenno sasao ti Dios nga detoy ket mangi turong ken ka nga amin nga tarigagay mo aramid mo ken planom ket paralaengen ken ni apo tayo nga Diyos ti pakaidaydayawan na. So, irugik man dito ni Ate Marjorie. Thank you, Brad Moises. Ibasak man lang kada kayo kakabsat, iti may sa verse, iti 1 John 2:6, kuna na ti Ilocano, tag kunang agtalinaed iti Diyos, masapul nga agbiag, akas iti panagbiag ni Heso Kristo. So, nasken nga iti biag tayo dito lubong, no i-claim tayo nga anak na tayo ti Diyos, kastay ko na itatay damo na nga masapol makita iti biag tayo. So, ada dagiti challenges at talaga nga i-allow mo't ni Apo Diyos nga mapasaran. So, may sagti digitay testings nga talaga nga i-allow na, tapno nun matest mo't iti pamatik kang kuana. Digitay suffering ama ko na kasi hambot lang at talaga nga blessings iso nga no gayam umununag dijay pa nangamom ken ni Apo Dios han nga blessings iti makita talaga nga deeper than that umay mo talaga digitay suffering nga iso nga rod iti makatulong tapno inot nga mabaliwan digiti mindset digiti behavior ken anya pay para kanyak ti panagbiag ko kas anak ti Diyos, may sadto nga i-develop ko, kat diti intimacy kang kuana. So, ada nga min digiti times mat nga mabanugak, ada digiti stress, nga hambat nga maiwasan no daduma, no daduma kat umay mat iti panag-worry, kas jay, no daduma kat malipatak, di jay, dakkel nga ayat ti Diyos, aya, maunaan iti danag, kasi kuma, iso nga, diti ti reminder niya Apo Diyos kanya, nga, kasda lang hello at daak lang dito kasda kasjay ti pangyarigak iso nga ti challenge kanya ka talaga i-develop ko pay ti napingat a relasyon ko kang kuana by panagbasa kadigiti sa una iso iti maysa nga kanayon ko nga iyan encourage kadigiti contacts kumot nga talaga nga masapul nga umuneg dijay panangammo kani Apo Dios tapos ditoy biag ko talagang awamatan iti sa bali na dapat nga pangifokusak diti biag ko. No diti dakdakkel talaga parte ng ni Apo Diyos laengan iti pangifokusak ta asidad nga roden iti yaay na. So ayan na pay nga rod iti pangifokusak ti biag ko no hanya para kung kuana. So di anya pay dito challenge kanyak nga tumulong pay nga talaga nga mang-train kadagiti met kakabsat nga inyan trust ti Apo kanyak. So ano dadto maadamot digiti medyo hanganalaka kunak at na dumagat narigat mo at talaga but then God is so gracious at talaga nga iso namat iti mangipakita so DJ lang talaga pa nag-trust iti power na kasi malagip ko lang diti ko namat Bible leader ko nga it's not our job to save them
It's not our job to convince, but it's our job to tell them kunana DJ ayat ti Diyos. So nga anyaman nga may mula nga talaga from the Lord, nilang Apo Diyos at talaga amot iti mangpag-grow kada gijay nga araramidon. So nga para kanya diti biyag ko kat talaga nga para kini Apo Diyosen. Di lang Brad. Praise God, Ate Mards. Sige, pasublianak man di sweet ko po. Brother RJ and Sis Regine. Naka-mute kayo, kakapsat. Iti Joshua 1:9. Laglagitan ti bilin ko, pakirdem ti pakinakem mo, di ka agbuteng wenno maupay. Tasyak ti Apo a Diyos mo addaak na taken ka, iti sa dinuman ang papanam ko na na. Bale, diti nga min nakakakamsat kasi, siguro digiti dadung mga makamamu kanya kita sang nakatortured na, kasi nga na strong ti personality na sa kasli kuma. Ngam, deep in my heart kakamsat ket, say, nagadu dagiti pakabutbut na kadut worries ko, adut ti insecurities ko, ken nalisto ako ma-discourage kasang maditi ito'y family digiti anak nga hanga maisuro kas tamet ka digiti contacts nga no adda ko mamakita man kanya daket alis at makita kanya daket alis tunak nga maupay iso nga ito'y ket talaga nga mapalpalagi panak nga dapat patibkerek lang ti pakinakem ko ken haan na ka maupupay kasi amin nga rod nga aramidek ket adda ni Apo Dios basta italek ko lang amin kanya na ti amin nga aramidek nga dijay nga agtrasnak lang kanya na ken surotek iti pagayatan na ket hanak subaybayan. Hindi lang kakasat. Praise the Lord. Brad RJ, no worries daw. Sigan. Ang tip may wak lang kapsat mat ket titay talaga nag-change ti perspective mo iti biyan nga namamamisona nga mo kailangan nga hamo kailangan nga gunodin diti lubong tapno maalan di ragsak na sapsapulon na dikit DJ ti gayam budbudno nga kinaragsak ti DJ pinagserbikan niya na ken iti pinangipaay mo iti biag mo ken Apo Dios. Sa DJ no naman di DJ siguro nainlubungan nga dreams ko idi nagbalbaliw kasi mas na-feel ko DJ talo na ti biag ken joy nga agserbikan niya na ken dagiti no naman dagiti possessions ko nga mabalin nga paay iti panag-advance ti kingdom mo no kingdom ni Apo Dios tapno maiyam moment iti padak nga anak na tapno mas maammo da pa isuna ket usarek dagitoy. Medyo lang ko. Okay, praise the Lord. Kapsat, ayaw kang ba dito ni Kuya Aldwin nga discuss na pa no the points nga napapatig ka kapsat. Kuya Aldwin, nakamute ka Kuya. Nakamute ka no ka Kuya Aldwin. Sige, kunana dito'y second taga-Corinto, ikadwa taga-Corinto 5, 17, kunana dito'y may sabaro aparaso ati siya sinuman amay naig ken ni Kristo. Naglabasen dagiti daan na banag ket dintengen dagiti baro. Malaglagip ko dagiti biyag ko, idi nga agbibiyag iti basol. Ket kasanon mapampanunot ko, kasanon no di mo lang nga tiyempo kat natayak, di adaki di impyerno siguro itatan. Hanga siguro talaga. Isa ti certain. Kat agyamyaman ako ni Apo Diyos namamok panisuna na ataan nak iti relasyon kang kuana.
kat dati dating daan nga biyak ko kat daanan na pabaron babaen iti pinaki kay kaysa ni Apo Jesus kat dayto iti maysang ng challenge kanyak dagiti dating plano dagiti dating tarigagay saanen nga iso iti ipurpurso no tiket ti nagbaliwan iti pinangiti ti turong iti kuan iti imatangkon dijay mapadayawan ni Apo Dios ket nakatintindas launay nga mapalagipan tayo aming agdengdeng ket tinamnama tayo si bibiyag anamnama ket adaan laeng ken ni Apo Jesus amin nga kasapulan tayo wenno amin nga dijay kasapulan tayo ket adakeng kuana so nga saraken tayo nga rod isuna iti naimpapuswan ken kangrunaan na amamon tayo isuna daan tayo iti nadagket ken ayan-ayat nga relasyon ken kuana tapnon ti biag tayo ket DJ maadaan iti ragsak ken awan pagkurangan na DJ laang bro. Praise the Lord, Kuya Aldwin. So, dabay ti may sa kakabsat. Nagyan man ti sharing ni Ma'am Ani. Thank you, Moises. Sarurungak lang, DJ, i-share ni Brad Aldwin, iti second na yung ikado nga Corinto 5:17 nga talaga nga ni Apo, haan na tayo lang nga insalakan, no dikit di natay isuna para kadagiti basbasol tayo, tapno iti kastakit agbalbali tayo. At di pan nakatransform, iti panunot, pan nakabalbali iti puso, hin pan nakabalbali iti biyag tayo. So nga, natural para iti may isang anak ti Diyos, iti mabalbaliwan. Kung pananutik itatay, kasano ba nga binalbaliwan mat ni Apo iti biyag ko. So malagip ko, nga iti pinangrubik na pinangamamo ko ni Apo, kat talaga nga adong matag iti challenges kakabsat. Ani nga talaga nga kasye kaalisto iti talaga nga agtunog ni Apo, at itagitay talaga nga ipaaymat iti kabusor, tapno igawit natin nga agtunog. Habang nga bumaybayag iti relasyon ko kani Apo, at naamiris ko nga dagiti gayam impaay na nga problema, dagiti karit, dagiti challenges iti life ko, iti despite ka dagiti nakadado nga challenges, nakita ko nga dagiti gayam iti inusar ni Apo, tapno iti kastakot masukog, no mamod iti karakter ko nga agbalin nga kasken ko na. Example lang, dito pinag-share iti gospel, amok nga ado dagiti mabuteng pailaan nga agi-share iti gospel. Umuna, dahil handa kayat nga mabalin siguro nga ma-reject. Ijay ko nga nakita nga, even di simple nga pan naka-reject tayo, di giti dadong hanbay siguro nga nakasagan na iti puso na kakabsat, kat ijay tayo nga ma-learn iti pinagpakumbaba. So nga, ado dagiti banag no susaran ni Apo nga parang iti pinagkita tayo kat negative na situations. No, amirisan tayo kakabsat kat dagiti gayam kat blessings. So dagiti to susaran ni Apo tapno iti kasta kat makita tayo nga talaga dagiti nakipintas nga bantanag. So nga, I hope and I pray nga talaga nga amin nga dumdum itatak at maging klaro kakabsat ayat kay nga sawan nga nadatayo kat anak natin niya Apo kat agtulnog tayo ken kuana kan talaga nga tibiyag tayo kat hanya para iti pagbagi tayo hanya enjoy lang agtulnog tayo kat itin tayo pinagtulnog ni Apo timang protector kada tayo kadagiti mabalin nga pagbasulan tayo wenno iti danger nga your uray ni Satan para kada tayo. So indeed a life nga agubobay kanigad kat victorious kakabsat balaygi nabalay tayo nga agbyag, kadagiti aning nga panggap tayo kan aramidin tayo, kangro naan na matet, i-desire tayo nga talaga nga awisin mat, iti sa bali nga tao nga mga amo kan Apo Jesucristo. DJ lang Moises. Okay, praise the Lord kakabsat. Kurang ganti 1 hour kanya tayo.
Okay, ay bakman na Ate Marjorie nagiti important points nga na-discuss natin kakabsat. Again, good evening manan kada kay kakabsat. I-summarize tayo lang basit, digiti na pagtutungtungan tayo aya. So, dito topic tayo nga inikan na tayo ti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. So, masapol ang ma-realize ti tunggal maysa nga datayo ket anak na tayon iti Dios. Iso nga masapol nga awaten tayo ken mamati tayo nga addaan tayo dapatan iti panagtalek keng kuana, haanan nga iti kabukbukodan tayo, wenno haan nga iti lubong. Ken kastapay nga amin nga paset ti biag tayo kas kuma iti pamilya, iti work, iti sansanikwa, ken dadumapay. Ken detoy mismo nga biag tayo, masapol nga idaton tayo ken paaramat tayo iti pagayatan ni Apo. Anyapay, diti inikan na tayo ni Apo, ti kalintegan, ken amin nga kasapulan tayo, tapnon makapagtulnog tayo iti pagayatan na. So laglagi pun tayo kakabsat, nga ni Apo Diyos, ket kukwa na iti biag tayo. Iso nga, let's choose, no asin no iti pagserbian tayo. Ken diti maudi, kas panagbiag tayo nga rudan, nga anak ti Diyos, i-claim tayo, iti victory kadagiti isu amin nga challenges nga men encounter tayo kasano iti aramiden tayo babaan iti panang paunagpay iti panangammo tayo kung kuana at da iti Bible tayo kakabsat nga inaldaw nga mabalin tayo alukiben ket i-consult tayo ni Apo Dios babaan kadagiti sasauna. We can always pray damat dagiti leaders tayo pay nga mabalin nga tulong kada tayo at dadagiti hantayo nga maawatan anya pa inaldaw kuma nga maging conscious titunggal maysa iti leading ni Apo Dios. Ken adaan tayo kumaaminan iti pudpudno nga pannakabalbaliw. Manipud iti daan nga biag tayo wenno galad tayo ket talaga ang masuktanen iti napabaro kas anak ni Kristo. So, dijay lang bro. Okay, praise the Lord, Ate Mards. Gaman kami iti biag mo, kitat nangarot kakabsat, mas lalo pa nga may summarize detoy, babaen iti binangilawlawag ni Kuya Aldwin, iti Ebanghelyo ni Apo Diyos, na puwerte nga Yesu Kristo, babaen ka dito nga topic kakabsat. Kuya Aldwin. Okay, kunana dito'y teksto tayo, San Juan 1:12-13. Ngayon madamit dagiti mawat ken namati ken kuana isud gapuna nga inikan na ida ti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Saan da nagbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay pan nakaipasngay ti tao ti Dios a mismo ti amada. Nagpintas kagayem ken kakabsat daytoy nga sao ni Apo Dios nga dagiti mawat ken namati ken kuana ket nagbalindan nga anak ti Dios. Ket kasano nga agbalin nga anak ti Dios. Muna amin, awate misuna ken mamati ka ken kuana. Gagayem kung agdingdingig ken agbibuya itang agdama. Daytoy iti Ebanghelyo ni Apo Jesus. Kayat ni Apo Dios nga madaan ka iti pudpudno nga biag. Biag nga awan pagkurangan na. Tati pudpudno nga biag ket masarakan lang ken kuana. No ti biag mo iti agdama ket at dapay laeng iti sipnget wenno ti basol daytoyen ti gundaway iti panagpanunot mo no ti biag mo ket DJ pelaang kabukbukudam iti masursurot je bagbagim iti masursurot masapol nga agpanunot ka. Awan managbasol iti makaliklik iti pungtot ken dusa ti Dios. Ken awan managbasol nga makakita iti pagarian ti Dios. Kasapulam nga rod iti agbabawi. Kasapulam nga talikudan dagiti basbasol ket agbiag ka iti kinalinteg ti Dios. Kasapulam iti 100% nga panagtalek ken kuana kayat nangasawen isukom ti biag mo ken kuana. Pagbalinem nga rod isuna nga Dios ken mangisalakan ti biag mo. Ket no kasta ti aramidem si wawaya nga makipagtaeng ni Apo Jesus ken ka.
ket maadaan ka iti personal nga relasyon ken kuana. Ket mapadasam ti biag nga nananay, biag nga awan pagkurangan na. Ket daytoy ti biag ken ni Jesucristo. Kasapulam ti agbiag iti nasantuan. Ibiag mo tay kari ni Apo Dios nagbalin kan nga anak na. Ket nagdakkel nga pribilehiyo nga agbalin nga anak ti Dios. Ket kas anak na agtungpal ka nga rod iti pagayatan na. Ken agbalin ka nga natulnog iti bilbilin na. Ikatemon ti dua-dua. Inted aminen ni Apo Dios ti kasapulan ti biag babaen iti Espiritu Santo. So awisen ka nga rod gayem nga makipagkararag kanya. Sige, akararag tayo. Amami nga nasantuan, pakawanin na Apo no adda payla gundaway nga agbibiagak iti bukbukod ko. Pakawanin na Apo no nagbalinak nga nasukir ken ka. Agbabawi ak ket dumawat ak iti pamakawan mo. Mamati ak nga tipudpudno nga biag ket masarakan laeng ken Apo Jesus. Tayin paay mo ti biag mo para kanya. Awaten ka nga rod, Apo Jesus, akas personal nga Diyos ko ken mangisalakan ko. Isukok ti biag ko ken ka, ket tulungan nak nga agbiag, nga mausar iti pakaidayawam. Dahito iti kararag ko, tinagan ni Apo Jesus. Amen. Praise the Lord, Kuya Aldwin. Maditingol, baybayagan ng kakabsat. Gamang kami iti biag ti tumunggal may sa kada kayo. Ket sakbay ti nga i-end, dito yung topic review tayo. Ayabak man pa ditoy ni Ma'am Annie para iti announcements and closing nga prayer kakabsat. Once again, kakabsat, hanla nga dati pinagbuya tayo, dati topic review, iti mabalin tayo nga pakasursuruan, adadagiti mabalin tayo nga pag-joinan, mabalin nga face-to-face wenno online, gagayom ken kakabsat. So muna ditoy, kada Miyerkules, manipod iti alas 6 at patinggana iti alas 7 iti Rabii, adda datoy lifeline tayo, kay nga saon datoy topic tayo itata, mas maawatan tayo, mas mapuuneg iti pannakaawat tayo, babaan kadetoy. Kastamot iti dati topic review, wano dati kung po natin nga lifeline topic review kat rinabi idaytoy kakabsat at da iti naduma-dumang teams nga mabalin nga pag-joinan tayo. Dapay dete DIP tayo, di in prayer and fasting, iti kada umuna nga Sabado iti bulan, dahil kat into no, dahil next Saturday yan, mabalin nyo iti maki-join. Dapay dati monthly nga Freedom in Christ, no, dati kung kunata yung FIC, no, EGR, dahil April, into no last Saturday of the month. So kastamot dati Sunday worship service tayo, tayo nga luliwayan iti agjoin, tapno iti kastamas tayo nga mapatibker, iti relationship tayo kan ni Apo, iti pamati tayo kan kuana, 8:30, patinggana iti alas 10 iti bigat, face-to-face kan live via FB page and YouTube. Kan kastamat, at dagiti pinagatendar iti Pepsol class every Sunday, 1:30 to 2:30 p.m. Tapno iti kastaket agbalin tayo nga na titibker nga soldado ni Apo kan adadatoy mapaspas sangasangan nga CFC wenno Covenant Family Conference dati April 13 to 30. So kakabsat dagiti schedules tayo ket sapay ko man Nakapsot sa ating signal. Yan da Ma'am Annie. So, tilang mat dinabatin kakabsat kiso datoy closing prayer tayo. So, pasublihan ni Kuya Aldwin. Kayso na ti mangidaulo ka dati iti closing prayer. Nakamute ka, Kuya. Sige, kararag tayo kakabsat, kang gagayem. Mami nga nasantuan, alpasen na po Diyos, dagiti pinangipaay mo, iti saom kada kami tatang arabi. Bendisyon na maapo, dagiti nga naawat mi nga saom, ket iso Apo Diyos,
may pagbiag mi iti inaldaw-aldaw ta nalawag Apo Dios nga tibiyag min ket addaanan ken ka, Lord God. Awan serserbi na tibiyag mi no awan ni Apo Jesus iti biyag mi ket daytoy nga rod iti kinapudno nga naawat mi itatang rabii ket itultuloy mo Apo Dios nga kasauna kami babaen iti Espiritu Santo. Agyamang kami Apo iti nalpas nga aramid ken kastamet daytoy nga internet connection nga impaay mo, Lord God. Daytoy iti dawat mi ken kararag mi kanagan ni Apo Jesus. Amen. Praise the Lord, kakabsat. Dito iti nag-endan, dito yung lifeline topic review tayo. I-open nyo iti mic yung kakabsat and you can still greet. Iti contacts yo. I-greet nyo iti contacts yung kakabsat habang Hello, good evening Walang everyone. Napay kumata, kantunayon tila tang adyon. say hi, RJ and Regine. Hi, Kay. good night and God bless sa hagkat. Kaway-kaway na pananda IT. Bye. Hello, IT. Praise the Lord, kakabsat. See you next lifeline tayo. Lifeline topic review. So this ends our lifeline topic review for this evening. See you kadigi succeeding time, kakabsat. So, dispensaran nyo, medyo nag-overtime tayo. God bless everyone. Bye. Bye-bye. Bye-bye.